Bonchauvin Sabbath pha. Kipa um mama jingin, tuni Sabbath nikho tia kikhom khom thei ham jeh in Pathen chu thangvah in hen lang. Kipa um kiu se lou in lunghel lang um ngam in, thanop jang a um in. Tuni chu houin i chah khe jing uvin koi koi hitam kan mu phat lou toh i dimset jing uvin. Ka lunggel a chu hoi diuva hung kigot a thu sei ding kati in, i tam dan u chu thanom in ahivang a la. Ginchat phat lou pen tu jingkah chun phulou helou in ka hung mo dammo in kei jong ka kilungdong in. Jingkah pung 6 makhai vel in Pastor Khuman in call in ka kihou hon in ka kihou chai hon kei jong Bible chang khat ka ga sim. Pung 8 vel a ho ka thodoh le ipi kati ham ka hepon, bathroom a ha ka not le khatvei lun ka hung mo lut lha jing in. Jan lha ka neh sisi pi chu ka mo lut chai kei jing le ka tha bei jing in. Hung lou ding kati hi in. Hung lou ding kati a, ka call le la ka sei jouse hin. Api ham last minute ei jeh a chu koima chan a la thei lou jeh a chu. Ipi hi a kimo chi jing hen ta chu chomcha khat hiang le ka hung kigot ahi in. Ka lunghel na ti sat khat chu, ningkum a khanglai lamkai ka hin tua pat a hi. Loi ho sisi hin, ka tokhom peo sisi hin, ipi ti ham khe hi, ka chang in ei dalha tabang ahi uvin. Ningkum a na kan tou le, chomlou kan kitong nailou a heve in, a heve in, jin nei in. Ahile chomkhat jou in Artha in hostel a hung lut le ka chang in i umsah uvin. Ahile chuphat a chu ken jong, abana dingin Thangcha ka kou kit in ahile. Thangcha jong chomlou kan hoilang lang a i dalha ham, i kithupi man mong mong lou, mang jap jap jing in. Ahile last upa in nungah ha ha kan sei kit uve le ama in, achaina lang a chu ama in hoi diuva program ho en got in. Hijeh chun tun lha phat le nungah ha ha chunga kipa thu kahin sei in, ama in program ho en got pi a chu khanglai ho athah beh a, hung thah nop doh kit ahi in. Ipi jong le, tuni nikho hi phat chomcha i kihoulim ding kadei uvin. I kihoulimna diuva Bible chang chu ahile, kahin lhen chu ahile, Jacob bung 1 chang 8 na hin, in joh a jong ihin simpi tauvin. Jacob bung 1 chang 8 na hi in, hin sim kit ing kating. Jacob bung 1 chang 8 na. Ama chu lungtho nei ahin, achonna lam jousea datna neilou ahi, atin. Thusei kipat na ding, abonchan misi bana keiman, Pakai henga taona nei inge. Ka kipah uve, O Pa, nangman kin ti ho, nangman tu Sabbath nikho, nangman thu ti ho, nangman sei thei dinga, tahsa damna neipe jeh in namin loupi kahin thangvah ahi. Tu sun phat a ka thu hin sei ding jong hi, keima a kona ka lhinlelna pen, kahin kilhen a kahin sei ding ahi. Angailha hon jong aphatchom kha thei ule tia, ka lunggel kahin sei nang, nangman Lhagao in nangman nei umpi uvin lang. Ka thusei ding ho ka boncha keiva nangman phatchomna hung nei thei ding uvin, chu jouse chu Pakai Jesu Christa min a tao ahi. Amen. Ka hung khanglen hin, mi ham be lou kihi in. Class 8, alhangpi a class 8 ka sim chan hi mi ham be lou, koima toh kihou be lou hin, het diu hi in. Veng sunga jong hu. Ka kivop pi ho hu, chapang kei sanga chapang ngen ngen hi in. Ka naonu, naopa hilou, ka naonu ling ho ngen toh ka kivop ji in. Ahile, chapang ngen toh hung kivop tia chu i lunggel lang hu chapang sot ahi in. Na, i kivop pi dungjui jong lunggel lang hu chapang sot ahi in. Asot tu dungjui a chu keima in jong ka hinkhoa, ka hinkhoa hilou le keima in jong ka lunggel a, hah ka nisa pen chu ahile, thil i bol dinga decision la hi, hah ka sa mama jing in. Hijeh chun ka vetna ka gel a ahile, atamjo a hi, ka hinkho hi ka vetna le atamjo a hi, iti sei dia, decision la ahilou le indecisiveness ahilou le indecision a hi kihing hing ji in. In jou le, chi hi sei leng, mi alunghang kha dem, ti lang bou a ho ka lungthim a ka gel gel ji in. Atamjo a hi, ka thilbol hin mi lunghang sah kha de o, ti hon ka um in. Ahile, hitia hi ka um jeh a chu atamjo a hi, ka lungdei atamtah jong ka boldoh jou ji pon na. Ka boldoh sanga chu, mi kipapana lai ti sei dia. Min ahun ama thu ahin sei ho la na. Chi ho ho ka jui jing in ahile. Ta chu i hung khantou le, hung kibol in ahile. I changa kipana tahtah hi um thei ji poi. Atamjo a ka hin bol chu. Ka koma, ka kimvel a um ho hin ei influence mama jing uvin. Ka loi ka pai ti diam ahilou le, ka koma um ho hin. Thil ka deitah khat ang chu ka chi jin. Thil deitah khat ang chu cho di tiang le. Loipa in ahoi hi em tiang le, apet pet a chu khel jing thei tabang uvin. Ahile, chu chu kan gel in. Hoi diuva kahung kingaito, hoi diuva kahung kigel jin. Master kahin sim til a hin, master kahin sim til a hin. Kei jong hoi diuvin athah ben kahung kigel ahile. Ka ngaito a le, ka hinkhoa, thil tamtah bol lou ding ka bol doh ahilou le, ka hinkhoa, ka bol khel nei pen tam le, indecisiveness na. Ka changa thulhut ka nei thei louna hi, hiche mama hin, hiche mama hin ka hinkhoa tamtah suse a ka he in. Ahile hiche phat a chu ken jong ka lunga ka gel in. Hoi diu a kagel a le, chipi kagel a le, mihem hi eima a kona na, eima a kona lunggel pa hi akondoh thei lou a le, thilpha mong mong hi a kona atamjo hi potdoh thei ji lou hi in. Ahile, mi minthang tah khat ti taute, philosopher ahilou le lekha them tah khat. Marcus Cicero kiti hi, ama hi philosophy mi nasatah khat ahi in. Ahile, ama hin ipi sei tam atia le, "More is lost by indecision than wrong decision," ati in. Nangma in thil nabol khel sanga chu, nalung nagel lhah thei lou jeh a chu thil tamtah nabol khel ahi ti chu. Na. Ahile asei kitna chu ipi ham tia le, "Indecision is the thief of opportunity," ati in. Thil tamtah nabol thei ding ho jong chu nalunggel a nakigel lhah thei lou jeh a opportunity chu na miss e, ati in na. Ahile abana chu ipi sei kit tam atia le, "It will steal you blind," ati in. Ahile, chua chu ipi sei tam atia le, nangma in indecision, nangma in decision nalah thei lou a, nangma a kona indecision na um jing kei a, nalunggel chu nanoh phah jing kei a, nalunggel chu nabuisah jing kei a ahile, ima jouse hi, nathil jouse, opportunity, nama a thil hung ho, nama a thil hung kilui ho chu nangma nachan thei lou ding. Hiche kiu seh chu hilou a, nangma in na character iti tam, nangma na attitude, nangma nahi, nami hina pa chu mang ding ahi ati kit in. Ahile, ama thusei toh kijom hin, Ellen G. White in thu natah khat ajih kit in. Hiche chu ipi ham tia le, Ministry of Healing. Ministry of Healing hi, chang hi lekhabu hoitah ahi in, asim tei chan sim u hitin. Ministry of Healing, chapter 42. Chapter 42 na hiche ipi ham tia le, Development and Service ati in. Hiche lai a akom u pen chu ipi ham tia le, eima mihem hinkhoa, ti sena, eima mihem hinkhoa, kalbi makal theina ding ahilou le, eima hinkhoa kisem hoi theina ding chungchang hi ajih in. Ahoi mama jing in ahile, hiche ajihna lah a kahin dei khat chu ahile, kadei lhen, paragraph kadei lhen khat chu ahile, hiti hin asei in. "Some have no firmness on character," ati in. Amaho hin, koiham khat chu mi themkhat in ami hina ahin na. Imacha ama hin character le dindatna nei poi ti chu. Hui anun le tin akinung lele ti chu. Hui nung ding tin akihot lele ti chu. Ahile hiche kasim doh chun kei jong kalunggel atong kha mama jing in. Ipi ham tia le, hoitah a kahin ngaito le, kalunggel khat chu ipi ham tia le, kei pa hi kabol khel ho jouse kagel gel a le, hui nun a kanun jeh a hi atamjo hi kabol khel ahi atin. Ahile chulai a chu khanglai hon ahilou le, khangdong ahilou le, nu le pa hon akigel diu khat chu ipi ham tia le, nang le kei jong hi hui nun a ahilou le, mi seiset a hi inun lele kha uvem na. Ellen G. White chun kicheh tah a asei jing chu. Mi themkhat chun firmness, ami hina bha akihe poi ti chu. Ahivanga abang khat hun eiho lah a ivet kit uva le, hitia hi sei kit uvin. Mi character nei tah ho, mi lah a hin alha thei kit ji pouvin na. Lungdon um tah khat, mi character nei tah ho ivet kit a le chu mi lah a hin alha thei kit lou hin, mi toh kibang lou ahi e. Ahile, chuchu iti kit a le, ipi jeh a chu iti momo ahile, chai ipi ti ham tia le, chulai a hi firmness on character atina pa hi. Eima in, i goal, i perspective, ahilou le, eima in ijui nom chu ipi ham ahet ngai in. Ahile, chubana chu ipi ham ti kit a, chubana hi ahin sei kit in. "Their plans and purpose have no definite form and consistency," ati in. Athilbol nom ho jouse chu, a plan a goal ho chu, akicheh poi atiu chu. Na. Ama a kon in consistency ima um chu, ama a kon in thilbol tia, ahi khat poi, phatseh a bol nom poi chu, chu ipi ham tia le, kikhel dungjuia kikhel chu. Ahile chu chu ipi jeh a poimo ham atia le, hoi diu a ingaito le, naloi ho lah a, tuma bana khanglai hon, hin tin nu le pa hon veleu chun. Mihem khat chun ahinna a, atup adoi anei lou le tahi, ahinkhoa hi a achieve ahilou le, atoh nom ahilou le, thilbol imacha hi abol toh thei ji lou ahi. Mihem a hi na, lai hoi diu a isim a le, Ellen G. White lekha jih hoi diu a isim a le, apoimo pen chu, nanga nalhuh a chihna nanei chu apoimo poi ti chu. Apoimo pen chu Christian hihen lang, hinkho lang hihen lang, imalam jouse a le, apoimo pen chu consistency nanei hi apoimo e ti chu. Na, hiche consistency hung um theina dinga chu, nahinkhoa chu ipi poimo ham ahilou le, goal ahilou le life, ipi ham khat hi nanei ngai e ti chu. 12 kajo a hi, pastor sim, Bible sim ding ati uva hi. Kei hi jingkal a hi, jingkal hi katho thei lou hi. Jingkal tho hi kajo mong mong lou hi. Jingkal katho le, tho chai chai le, nilhum kei a kamu hi. Khatvei masang chu kasei dan. Lockdown lai tah chu mi jouse health conscious jong hi tan na, jingkah tho exercise ahin bol uvin. Ken jong, tu lockdown lai tah pan nge katin. Hapta khat chu pung 5 makhai a kahung tho ahin. Pung 5 makhai a kahung tho. Bible kahin sim, kahin sim chai a exercise kaga lhei ji le. Kaga lhei jin tin, kaga lhei chai a kahung nunglhun, kakisuhtheng. Library a lekha sim a kache le, nilhum kei in kaimu jin. Ahile, lhakhat val chuti chu kabol le. Koi lim tah sangin nilhum kei chun kangui in kamang jin jeng jingin. Library kalhon popo le, imut ding bou chu katha nom jingin. Ahile, chuphat chun ken jong, pung 5 makhai chu khel dinga maval hinte katin. Pung 6 makhai a kakhel kit in. Ahile, pung 6 makhai a kahin khel kit le chun, katahsa hi neokhat iti sei ding ham. Ahung nom dom in, anikho a kahung kimanchah dan chu anom in na. Ahile, chuti seh chu hilou in. Hiche lai tah la kasei nom khat chu ahile. Pastor lhen ding ahilou le, Bible sim dinga kahung che ahi, kalunggel khat chu. Nadang ho hi, alhangpi a nadang ho hi, adih dih a. Kana ngap lal pen chu, high school teacher ho hi kangap lal in, kamu jongle, kalungset u jin. Amel u hoi diu a kavet na, namel vang hi lungset um mong mong e kati jing ahin. Amaho ong man man lou in jingkah matah a che u na. Ahilou le jingkah matah a che u nilhah le gei tah a hung kilhon u. School hung lhun le toh ding tamtah anei u na. Hiche ho kagel jin ahile. Keima le keima hi kakiven, katahsa ho hi kaven. Nang hin najo pen ding hi ipi ding ham tin kakikhol in ahile. Kajo pen hi kavet vet na le Bible pastor ho hi ahi. Keima phat chan a kagel lai a chu. Ipi sei nom tia le. Amaho hi alhangpi a natohna time jong anei pouvin na. Idammo niang le sot tah tah imu thei ti lang ho kana gel ahi. Ahile chuti seh chu hilou a. Natohna chat umlou jeh a chu. Idammo a jongle che da jing thei, nilhum kei a jong imu jing thei na. Ti lang hon kana gel in ahile. Chu langa kana gel jeh a chu, kana mo thanop jing ahi. Ichol nom nini le kichol thei. Bible study a iche nom nini le che thei. Ikilep nom a jongle kilep thei ti lang hon. Bailam tah in kana gel in. Hia chu, thanopna jong chu ti sei dia. In sim a chu hung kimo thanop dih sah ahi na. Kijui nom, iseleng a chu kilungpui lou ahi. Ahile Bible in sim tah tah hoi diu a kahin vet a ahile. Bible sim ho mama hi ahung hahsa pen, ahung hahsa pen, ahung hahsa pen kit in. Jing thou lou chu koiman a thusei angai nom lou chu. Chulai a tou ho chu ti ve tou. Jing kathou lou ti le, kathusei koiman a bil uva lut lou ti chu. Chang jing ban thou lou ipi thusei sei ati. Ahile kei gel dan a chu, abei pen a kagel chu, ahah pen in ahung kilang in. Bible hin sim a taona neilou chu, athu vang koiman lut kit lou chu na. Chuchu hin kagel a le keima in, apen a chu. Keiman kagel dan a chu, abei pen dinga kagel chu, kagel gel le tu langa hi. Ahah pen ti dam ahilou le, igolpa chu hoi diu a achieve ding tia le. Thil jouse a hi, ahahna hi abeina um soh kei ahi. Ahile chua isei nom pen chu ipi ham tia le, chulai a, Ellen G. White in ipi, Ellen G. White in chulai a ahin seina, firmness of character atina chu. Nangma in abana chu na goal ahilou le na thanopna chu ipi ham tia le. Hiche na thanopna chu nanei tokah jeh a chu consistency um theilou ding ati chu. Na. Consistency umlou a le chun. Na thusei hi tah tah, pastor hin lang ahilou le natohna hi tah tah. Imalam jouse a chu consistency umlou a le nanga dinga hi machalna um theilou ding ahi. Hiche chu keiman jong kavel le hoi diu in keima tah a jong kakimu ji in. Ipi jeh ham tile, keima jeng a jong, consistency pa hi kanei ji lou jeh a hi, keima tah a kaphatna ding jong hi kapha jou ji poi. Ahile hiche kanei theilouna ji chu ipi ham tia le, atamjo a hi kagel a le, hiche chu kasei in, tunia i topic diuva kadei lhen chu. Ipi ham, indecision hi alhangpi a hi ji in. Hiche indecision chu ipi ti tam tia le, kadam hi, bol hi nge, ahilou le, eima in, ti se, eima le eima kilhepna pa huna. Lunggel tah tah, lunggel tah tah nei lhahna pa, lunggel tah tah nei theilouna pa hu. Hiche indecision nei theilouna pa hu. Hiche pa tah tah jeh a hu, i firm character i hina pa jong potdoh theilou ahi. Ahile hiche apotdoh theilou tu dungjuia chu, hiche chu ahung potlou ahi a le, consistency hiche pa hung chu um theilou ahi. Ahile hiche keima hoi diu a kagel jin, hoi diu a kakigel jin ahi a le. Alhangpi a chu tua, khanglai ho in, nu le pa te ho in. Imalam jouse a, ahilou le, i thilbolna jouse a, ahilou le, i bolna jouse a, lolhing nge tia le chun, decision lahna hi apoimo mama jing in. Na, lungnoh phah umlou ding. I lung anoh phah laisea chu, i decision hi clear theilou ahi in. Hiche keu seh chu hilou in. Lamkai ho dinga hi, lamkai ho dinga hi, poimo dihsat kit ji in na. Lamkai hi a le chun, lamkai dinga chu, decision apoimona chu ipi ham tia le, ei thusei chu mi jouse hin ahin jui ahi in. Ahin kei jong hi, sunglal mama ji in. Leiset chunga ka ngap lal pen chu, leiset chunga ka ngap lal pen chu, lasa hi akhatna ahin. La thum le li kijom thala sah sanga chu nilhum kia natoh hi kangap chat jo ahin. Anina a kangap lal pen chu leadership ahin. Leadership bang hi kangap lal dan dan chu. Ajeh chu kangap lal na jeh chu ipi ham tia le, i decision lah hun mi tamtah in asuhkhah thei chu. Hilou ham? I lah khel a le mi jan khat mangthai ding. I lah khah a le mi jan khat lhaset nalai ding ahin. Ahile, ijeh chu hitia kahin vet vet na hile, ipi ti tam tia le, alhangpi a, in decision kanei na jeh chu ipi ham tia, aning a kahin vet vet kit na ahile, mi kipa ding kaha dei val kit jeh ahin na. Kakim kavel a um jouse hi kipa hen lang, na. Nui hen lang, kabol jouse hi eikipa hen lang, kipah tah in kimukhom hen lang hile, hiche chu kathanop jeh a chu decision lah hi kaboi kit jeh ahin na. Ahile chu chu ipi ti tam tia le, chulai a, hilai a, firmness of character iti pau. Ellen G. White in firmness of character nei phat le chu, na thilbol a chu mi jouse kipah lou ding ahi ti chu. Na, alhase jong mi jan khat um ding, akap jong mi jan khat um ding. Ahivanga apoimo pen chu hiche hi isim sim uva le, true Christian na, Christianity a chu ihi ding khat chu, we should be molded ati chu. Eiho chu ol ol a na, ol ol a molded ihung hi diu. Ajole, chuti seh chu hilou a, lai atopna langa hi asei chu. Eiho i character pau chu ipi ti ham tia le, eiho a dinga moral background ahung hi ngai e ti chu. Hiche keu seh chu hilou a, an integrity na. Ihina pau chu, that cannot be flattered. Ahilou le bribe ahilou a le terrified. Min ipi gel ding ham vang chu kichat angai poi. Ahivanga, nangma in nalungtup, Christianity a nangma nalungtup vang chu, ipi ti ham nangma Christianity a nalungtup le nahina pa chu, it should be Christ-like, ahilou le, a molded ama nahina pa chu, Jesu Christa nungjui a chu, nangma chu, nangma nakimold, ahilou nangma naki true character napohdoh sah ngai ahi ti chu. Na. Hoi diuva nakigel a, nangman hoi diuva nakigel a, Jesu Christa nungjui ahilou le, athil Christianity hina dungjui a chu, akitu ahi a le chun, firmness of character pa chu nei ne ati ahi. Ahile hiche chu nanei a le, hiche chu nanei a le, nangma chu naki, ahilou le, nangma chu min khelkhah a naum thei lou ding, nangman anung nung a najui thei lou ding, nangman anung nung a najui lou ding, ahilou a le min jong nachohdoh jou lou ding ati chu na. Ahile chu chu hitan, ahile tulai a chu Ellen G. White la lekha jihna amasapen a isei nom chu ipi ham tia le. Amasapen a hiche quotation toh hiche paragraph a kahin sei nom chu ipi ham tia le. In decision ahilou le, decision inei thei lou lai sea hi, eia kona hi firm character um thei lou ahi in na. Ahile hiche ho chun, hiche firm character nei thei lou jeh a chu ipi boina um thei ham ti hi chomkhat nei ve kit leu hen. Chomkhat nei ve kit leu hen, Bible chang neo khat nei ve leu hen. Genesis langa hin ana lut u hitin. Genesis langa hin ana lut u hitin. Genesis bung 9, Genesis bung 9 na hin ana ve leu hen. Chua kona hi Lot teni thusim a kona hi chomcha hildoh thei lou le, chomkhat ikihoulim ding kahin dei uvin. Hiche chu ahile, Genesis bung 19, chang 16 na ahin. Lai na sim inge kati. Thusim chu ihetsa u ahin na. Genesis bung 19, chang 16 na. Genesis bung 19, chang 16 na. Ahivangin amapa chu alung opkai lele nalaiyin. Ahile vantil tenin amapa chu Pakaiyin ahepi ahi, ahet jeh lhonin amapa ahin, ajinu ahin, achanu teni ahi lhonin, akhut uvin akai phei jing lhonin, khopi pan lama aga thahdoh lhon tai atin. Hiche hi het diuva chu ipi tam tile hiche thusim hi Sodom le Gomorrah thusim ahin na. Sodom le Gomorrah hi vantil hung a, Lot koma hi hung kilah ahin ipi ti tam tile, hiche khopi hi kasuhchim ding ahilou le meiya na, kago chai ding, hijeh chun nangma le na insung mite puidoh in lang hiche khopi dalhan chin e ati ahin. Ahile chang 16 na, 16 na pat a kahin sim nom jeh chu ipi ham tile. 16 na pat a kahin sim nom na jeh chu ipi ham tile. Chule chu nei ve leu chun vantil hon asei uva chu Lot chu ipi ti a. Alung opkai hen hon nalai ati chu. Adalha ngap nailou hi chu na. Thil lhung ding chu ima jouse chu ahet ta chu. Sodom le Gomorrah hi lhung jouse ahilou le hung guilhung ding chu ima jouse chu ahet ta chu. Ahivanga alung opkai nalai chu. Ahile alung opkai keu seh hilou a, aji le acha teng chu a convince jou be nailou hi chu na. Aji le acha teng a convince jou be nailou hi chu. Ahivanga chu, cha hi vantil hin ama koma hi hung kilah teitei nalai ahi e. Alung agel lhah thei lou vanga chu vantil avel vel a hung kilah ahi. Ahile chuphat na chu atop top na chu ipi tam 16 na chu sei chu ipi ham. Lot chu alung op kai pumpum in aji le achate chu akai na, akaidoh in, iti ham, a insung mi chu akaidoh in, ana achedoh uve ti chu, adalhah uve ti chu na. Ahile hiche adalhah uva chu 26na langa chu ipi ti tam tia le, hetauvin, ahin dalhah uvin, akhu ho khat ahin, ahile chulai khu a hi kache ding ahi tin. Ahile chua chun ahin kaidoh uvin, ahung potdoh tauvin, Sodom le Gomorrah chu ahin dalha tauvin. 26 langa chu ipi hung ti tam tia le, ada sasa ahung pot vang uva chu, ipi ta Lot jinu chu ipi ti ta. Alung lhangai val, ahilou le, alhangai val jeh a chu ipi ham. Akinunghei a ahile, chisong suh ta chu na. Ahile, chuchu ipi ham tia le, chua kona ijildoh thei u chu tua indecision i topic na a kona ijildoh thei u chu ipi ham tia le, Lot jinu chu, Lot in hoi diu a ahil chu. Ahile, amaho loi ding ti chu, amaho loi ding ti chu, vantil ni hung kilah nalai hi chu na. Hiche hi kei hin phat kathusei seh le ka compare nom jin. Amaho loi dinga chu, Lot a dinga chu, gave leu hen, vantil nin ahung houpi nalai hi chu. Hiche kisan a chu aman lung op kaina nei nalai hi chu. Hiche chu hoi diu ngaito le hen, eiho khang toh hin kei hin katekah jin. Christianity lou le Adventist hi sung uva kona hi vantil khat in jong eihung houpi kha nailou chu eiho loi hi. Hilou ham. Christianity hi sung uva hi la na. Chuchu ahile chun, ken kaha tekah nom jin. Lot bon vantil in ahoupi a lung op kaina ho anei thei nalai le, ji le chate khat thei nalai le, eiho loi chu iti chu ilung pa, ilung op kaina pau hi na. Song bang jing ding chu. Chua chu eiho dinga chu ipi gel thei nam te, eiho dinga chu. Tua decision ti pa lah pa hi akha hi chu. Ihet chim uva. Hiche jeh a chu eiho dinga hi, ichih thei u hi, ale, Lot sanga chu avel ni a ichih thei u ngai hi. Na. Lot sanga chu avel ni a, ahilou le, avel thum ahilou le, avel thum val a, eiho hi, ikiveng u ngai ahi. Ahile, hiche pa a chu ipi tam tia le, decision. Lot jinu hin a decision alah thei lou jeh a chu ama chu song kisuh ahitai. Ahile, chomlam tah in abana ga chal kit ding uva kadei chu ahile. Thusim chom mama hin hiche, lung op kaina hi alhangpi a ipi jeh a, lung op kaina pau hi alhangpi a ipi jeh a hung kon doh ham tia le, ilung ngaichat pau hi ijo lou jeh uva ahi na. Ahile, chuchu neokhat Bible aban gave kit leu hen. Joshua te thusim mang hi, Joshua te thusim mang hi hiche a hin kihilna thei hoitah ahin. Kihilna dingin ahoi mama jingin. Joshua bung 24 chang 15na bou hin sim inge kating. Joshua bung 24 chang 15na hin sim inge kating. Namit vet u, Pakai kin bol ding pha nasah lou e. Namit vet uva, Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jing un. Luipi gal a napu hou, napa hou u, nahou uva, Pathen lim semthu ho nahou diu ham, ahilou le, nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Aman aseina chu, aman aseina chu, kei le ka insung miten vang Pakai kin jing bou kabol diu ahi, atin na. Hiche a chu ipi ti tam tia le, ilung op kaina ahilou le, indecision pa ipi jeh a inei u ham tia le, eima hin ilung ngaichat inei u chu na. Thanopna pa inei u chu. Ahile, hiche chu ipi ti tam tia le, hoi diuva ikigel uva le, bol hiche chu, bol dinga lha chu ihet u chu. Ahivanga lungthim uva hi, hiche chu ahung kibol le nom jo inte. Hiche lang joh ahung kigel le nom jo inte, iti jeh uva chu chu. Hia chu Joshua in jong aseina chu ipi sei ham? Nangho in nalung ngaichat u chu napu napa khang uva na. Napu napa teuvin Pathen ahou pen chu, hiche pa chu nangaichat jeh uva, nagel gel jeh uva, nangho jong nalung u bui den ahi. Lunggel lhahna nanei thei lou u ahi, ti chu na. Decision hoitah chu nalah thei lou u ahi. Amasapen a Joshua chu ipi jil lou thei ham tile, decision ilah thei louna jeh u atamjo hi, ilung ngaichat pauvin ajo jeh ahi, atin. Ahile, abanin gave kit leu hen. Abana pa hi, ilunggel ngaichat pau hi ipi jeh a, ilunggel ngaichat pau ipi jeh a kholanga chu ijo ham tia le, eiho hin mihem hinkhoa option ni ikoi jiji uva hi, option ni ikoi jiji uva hi, ilunggel ngaichat pau hi ikal jou ji lou u ahi. Ahile, Lengte, ahilou le First King 18 chang 21 langa hin ani ve leu hen. First King 18:21 na langa hin ani ve leu hen. Hiche Elijah, Carmel molsang chunga pen chu hin. 21na hi ipi ti, 21na hin sim inge kating. Chuphat in Elijah jong mipi henga chun ahung kikhen nai in asei tai. Phat iti chan mong mong nanghon lungni nagel jing jing nalai diu ham? Pakai kitipa hi Pathen ahi a ahile, ama chu hou jing uvin lang, ahilouva Baal natiu jongle hou jing tau atin ahi. Chua hi Elijah in aseina chu ipi ham tile, nangho in decision nalah thei nau chu ipi ham tile, nalungthim uva option ni nanei u hi chu. Na, option ni nakoi jiu uva chu, ti jeh a chu, abeilam pa joh joh ibol nom jiu hi chu. Mihem ihina uvin lunggel, kei jong hi thil hi alhun masanga hi avel avel a gel ho kahi in. Avel ho, avel vel a gel ho hi jeh a hi, decision le decision kalah thei louna hi, hoi diu a kangaito a ahile na. Choplut a bol jing ding hu, kei a kahinna hi be lou ahi in. Hiche hi kathilbol ding pa chu kagel ahin, kagel in ahung himo kha ang le option hu, ipi option lah ding ham ti pa hu option kabol jin. Ahile hiti jeh a chu alhangpi a thil kabol jouse a hi option ni kakoi jing kei ahi in. Ahile hiche ni kakoi jing ni pa chu alhangpi a hoi diu a kagel a le, atamjo a lunggel ahilou le gel lhah kanei thei louna pa hi, lunggel ahilou le option ni kakoi ji ahi. Na, option ni nakoi jeh a chu ipi ti ta. Akon phat le abeilam lam pa kichoose ta chu la na. Hiche chu ahi in. Ahile, tunia ikihoulimna u, Bible chang a ikihoulimna u chu ipi ham tile, amasapen a chu, amasapen a ikitahlang nom chu ipi ham tile, Christianity hina a chu firm character na. Eima a firm character ihina pa chu aum tokah sea chu eima a chu consistency jong aum thei poi, ilungtup le idoi jong akilhung jou poi atin. Ahile hiche Pathen hou lang hilang ipi lang hijongle, ilungtup le idoi ilhun jouna ding ma chu ipi ham tile, eima a kona tisa decision lah theina angai in. Ahile alhangpi a iti ichal thei lou ham atia le, i Christian hinkho tah tah, eima mihem hinkho tah tah, ichal thei lou nau chu ipi ham tile, decision ilah thei lou jiu ahi. Ahile hiche chu ipi a imu uvem tile, Bible ho in isim uvin. Amasapen a chu ipi tia, amasapen a imu chu ipi ham. Amasapen a imu chu Lot jinu a kona chu ipi ham tile, hiche a kona chu ipi ham tile, min iseipeh a jongle, ingaichat pa chu, ivet teitei nalai jeh a chu, ingaichat pa, ikinung hei jeh uva chu, eiho a jong, atamjo a decision a chu ilhuh lhah thei lou le, decision a kona chu ipel jing kei u ahi. Ahile abana Joshua a kona jong chu in ve kit tauvin. Ahile Joshua ang chu hiti mama chu hi kit in. Ahile achaina, ahile atopna a ipi ham khat a, hiche Elijah a kona chu ivet u chu ipi ham tile, Elijah in asei chu imacha ahipoi. Decision ahilou le lunggel nanei thei lou in, nangmo in lunggel a nalungthim uva option ni nakoi jiu ahi ti kichehchet a asei jing ahin. Nangma in ve ve lang najui nom penpen chu kijui uvin. Ahivang a nahon Baal nahou diu le napu napa hou chu nahou diu ham ahilou le Pathen najui diu ham hiche pa chu gel a nangma nadei pen jui uvin atin. Ahile tunia divine service a chomcha ikihoulimna u chu ipi ham tile, i decision jui thei lou nau atamjo hi kei a kona kajil doh thei lou le Bible kona kavetdoh thei chu ipi ham tile, ilungthim uva aning langa ipi ham khat ikoi pau hi ahi in na. Hiche pen chu ipeilhah tokah uva chu, hiche ilunggel pau ahilou le hiche ngaichat pau ipeilhah tokah uva chu, eiho a dinga chu machalna kiti chu um thei mong mong lou ding ahi ti chu lesson a kona jong imu uvin. Ahile hiche pansahna ahilou le hiche leiset a hiche umna khat ahilou le, ahahna khat chu gave leu hen, ina het kha diu ham vang kahepoi. TikTok hi hesoh kei diu ahi na. Tulai khang hin ahilou le masang chun aminthang mama jing ahin. TikTok hi China gam a kona hung kondoh ahin. China gam a kona hung kondoh ahin. Chinese communist ho hi amaho hin ana nasau hin, Chinese te hin, China te technology langa ana nasau hin. Ahile amaho hin ipi bol ji tam tile amaho hin thil tamtah tah ho a invent jiuvin. Aumdan chu Google ho bang hi amaho umna a chi lou chu na, amaho hin alhangpi a WeChat ajao hin. Chinese ho hin amaho hi a society u hita hi a control u chu. Mun dang ahilou le, kho dang ahilou le, mun dang ho toh hin kimo het lou chu thil mu ho. Na. Ahile loi China a kona ho hu gam chunga hung um phat le hung kihou thei. China a galhun lhun u hu, kihoupi ha a hou ta chu. Ipi jeh ham tile WhatsApp mang chi ji lou, WhatsApp mang lhangpi a chi lou, Facebook Messenger hong hi chi lou ahi. I kihet kha peh le lhangpi a email a thot ngai ji. Ahile, tua internet algorithm ti diam, internet algorithm study, data scientist khat hin ahin sei. Hichu ipi ti tam tile data scientist hon abol u chu phone a na thil tham ho hi la na. Na tham dungjui uva kona hu hiche algorithm hun, abana ipi hung pot ding ham hu ahin select jiu chu. Hethem uva. Ahilou le YouTube hita ta, YouTube na vet na hun a. Aumdan mong chu chapang ho khat in, chapang cartoon ho vet uva le ani ve ta. Ajing le hong leu chun, adang pot ahi ve ta, cartoon ho bou hung pot ding chu. Algorithm hat dan chu na. Ahilou le, Google a hun flight ga search tau. Flight ticket ho ga search tau. Na tham jouse a chu Facebook hita ta, Instagram hita, na tham jouse a chu advertise a chu ipi hung dia. Cheap flight ticket tin hung pot jing ve ta. Hichu algorithm ta achi dan pa hung um in. Ahile China ho hin ipi bol ji tauvam ati le China ho hin hiche algorithm mangcha ho hin amipi ho hi alhet mong jiu ahin. Hichu ipi ti tam ti le China a hi algorithm hi jat chu. China tilou gamdang jouse a ho algorithm hi jat chu ahin. Ahile hichu ipi hung ti tam ati le. China a hung che uvin lang, TikTok hita ta, YouTube hita ta gatham tau. Education lampang, ahilou le mi thilpha bol lampang ngen pot chu. Chapang ho lekha sim hat dan na. Ahilou le World Cup a, ahilou le mi in achieve gold medal amu dan, ahilou le ti sei dia. Gold medal kiuse lai dia, thilpha amu na kiuse hun. Thilpha lang kiuse hu, China te algorithm a pot ji chu TikTok hita ta mai jouse a, tamjo na. Hiche jang lou ahin. Eivanga, ipi ti le US langa ho, US langa algorithm a ho, ami mo chacha viral ji ham. Tulai hi ami mo chacha lou le, thil phalou chacha hi viral ji chu le na. US langa ho thil phalou hi, chomlou kah a, minute 1, minute 5 lou le, minute kah a viral thei jing chu. Ipi ti tam ti le, China hon algorithm a ho, aphalou chacha hi US langa sot ji chu. Ahile hiche jeh a chu ipi ti tam ti le, US langa hi kitetna hung nasa cheh cheh ta chu. Na. Thilpha bol kichu sanga, thil phalou bol kichu chu. Ajeh chu, iti sei dia, extreme a abol chan uva chu viral u chu. Ahile chu ipi jeh a viral ham ti le, amaho a dinga algorithm u chu hita chu kiset up chu. Ahile internet a jo le TikTok ho hin amaho jong sum ape ji ji uva chu. Min jong a viral thei chan na dinga chu algorithm pa chu study a ta chu bol chu. Ahile cha chu ipi vet uvam ta, cha chu ipi hedoh thei uvam ti le. China hon algorithm abol uva hi. Amaho insunga dinga hi thilpha ho asuhdoh soh uva. Eivanga jat chom a dinga hi aphalou chacha asuhsah jiu chu. Hijeh a chu TikTok ti lah a hu thilpha um be lou chu a viral ho hu. Thilpha min thilpha gabol a viral ti ho hu. Avanga kivang chu. Atamjo ho ake tho tho a lam, ahilou le ake tho tho a kisa ti ho hu na. Viral nom di san hi. Ahile cha chu, hiche TikTok a kona, hiche a kona chu ipi igeldoh thei uvam ti le. Eiho a dinga hi option ni um ahi. Na, injo a Elijah na sei banga chu. Option ni um ahi. Leiset chunga hi, na vale na hi thilpha langa na che a le, nama na brain hi thilpha langa hung ki feed feed jing di na. Thilpha langa hung lut lut jing di. Eivanga, aning langa na che a le chun, aphalou langa hi, asi sei diam dimset chu. Na, asi sei diam hi kichat lou hi chu. Ahile cha chu nangma in, indecision hi ipi jeh a ilhah lou ham ati a le. Mun dang jouse a, China tilou adang jouse a, thil phalou bou, algorithm a viral thei jeh a chu. Asi lang hi viral nom dihsat, hat dihsat ihi in. Hiche tahtah jeh a chu i decision lah pau hi boi ji in na. Min hetlou kah tia, khat in hetlou kah, adih dan a na kigeldoh thei ahi in. Ahile, hiche banga chu, John in ipi sei kit tam atia le. John bung 12 chang 34 langa chu ipi ti sei kit tam atia le. John bung 12 chang 34 langa chu. Ajeh chu amaho in Pathen choi-at sangin mihem choi-at adei jo uvin ahi ati chu na. Pathen choi-at sanga chu mihem choi-at adei jo uve ati chu. Ipi jeh a chu dei jo ham tile, mihem choi-at, mihem kiseiphat lang hi pum nom a nop jo hi chu. Na, abei a, abei jo hi chu. Ahivanga chu Pathen thu lang iti phat le hin, hatah dan a hung um hi. Ahile, hiche chu ipi jeh a chu hatah dan a um ham tile, na lungthim a, na brain a, na algorithm chun, asi lang pa jo chu, ahat jo jeh a chu, asi lang pa jo chu nangma in na scroll, na scroll, na vet, na vet jeh a chu. Hiche lang pa ache jo jeh a chu, nanga dinga chu, na hinkho a chu, khulang chu bei lam hi chu. Ahile hoi diu ni ve leu chun. Tu khang a hi, China ho ipi jeh a bang lom lom a success ham tile, amaho in athil bol pau, abol pau ipi ham tile, amaho in phatchomna ahilou le, amaho society khat ipi ham, aphat louna lang ahivang, amaho ikhat ahivang a chu, communist ikhat ahivang a ho. Amaho society khantouna lang diu, aha boipi jiuva. Thil aphalam ngen aha, amaho a dinga, ipi ham, akitohdoh na thil aha khat bol chi vang na. Hat u hi in. Ahile cha chu ipi tam tile tuni chomcha i kihoulimna diu ahilou le, chomcha i kihilna ding uva dei chu ahile. Mihem in hinkhoa decision i lah thei le lah thei lou pa hi. Alhangpi a nangma in na brain a ipi na fit ham hiche hi hi in. Na, hiche a chu na brain a na fit ahilou le na lunggel a na brain a thil na gel pa chu. Hiche pa chu sudih phat phat le chun nanga chu na dih jing ding hi in. Tuni Sabbath School a Pastor Khuma thusei chu hoi kasa mama jing in. Keima jong ka lunggel a kani ha gel jing pen chu. Ka lunggel a kani ha gel jing. Chilang khat chu hi in. Min ipi sei jongle, ahilou le, vangam le meidil lang hi, kei hi, kani khohsah ve pon. Keima in ka khohsah pen chu ipi ham tile. Keima in lungmong thet a, koima chang suboi lou beh a, koima chang kisuboi lou beh a. Pathen in ami ngailutna pa chu vetna eiman jong hiche bung joh a chu nop diu a hin ti ti pa hi. Kani thanop jin, hiche tahtah hi, atam jo ang hi ti sei dia. Eima in kipana kihol thu ahilou le, eima in lungnop tah a koima ngohcha lou ding, koima in abol a ngohcha, eima in i thei dan tah a, eima in ahilou le, eima in i hat thei dan tah a hol ding ti pa ho. Kani thanop mama jing jeh a chu keiman jong hita chu kani hol jing hi in. Alhangpi a chu mihem hina chu hatmona ho jong um thei ding le. Sabbath School a asei chu hoi kasa mama jing in, ahung dingdoh a last na achaina ahin sei chu. Ipi jongle tuni nikhoa ka vailhah nom ahilou le, keima hinkhoa na. Keima in tamtah, keima hinkhoa kona thusei ahilou le, Sabbath School a hung kikhom a, kahin vailhahna nom chu ahile, ipi ham tile. Decision i lah phat lou hin, alhangpi a, apha le se hi, ti sei dan, eima in i lunggel a, eima in i lunggel a, i fit dungjui ahilou, eima in i lunggel a, i gel dungjui a chu hi in. Hia chu eiho jong thilpha i ha gel uva le chun, aphalam jing bou gel diu hi in. Aselang i ha gel uva le, aselam jing bou i gel diu ti chu, i kitilkhouna diuva, tilkhouna diuva kahin.